Ffrindiau'r goedwig. Dyma Dewin a Doti yn y Cylch Meithrin. Beth sydd yn yr het? Mae potyn a hadau yn yr het. Hadau hud yn y potyn. Ydy'r hadau wedi tyfu? Pawb i gyfri 1, 2, 3, 4, 5. Beth sydd wedi digwydd? Mae pawb yn y goedwig. Beth wyt ti'n ei weld, Dotty? Mae wiwer fflyfflyd yn y goeden. Mae draenog pigog o dan y dail. Ble mae'r adar? Mae'r adar bach yn eistedd ar freichiau dewin. Mae aderyn bach yn eistedd ar het dewin. Mae aderyn bach yn eistedd ar drwyn Doti. Ble mae'r pili pala? Mae'r pili pala'n hedfan yn yr awyr. Ble mae'r llygod bach? Mae'r llygod bach yn chwarae yn y gwair. Mae pawb yn cael hwyl yn y goedwig. Pawb i gyfri. 1, 2, 3, 4, 5. Mae pawb yn ôl yn y cylch meithrin. Hwyl fawr, Dewin a Doti.